Rihing amei pen ajok edon ahem me chodet. Hem me kecho ahut ke-ongdung ahormu kanahokdun. Sildharampur along ingnam a-ingnar hem sok puru pri damdak amat sok chopidam-et. Chonghong ahavar along kedo-an school ahem along KSA kahumri dam. Karbi Anglong Live Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Non akai ke me rihing le ave te ajat asai setame klem un-e. Ajo kangting apor ahut nangpakhelam dang pen asonsi prekjam akejok van long-i. Bonta bangso me rihing pen jongsi kacheremek ave le putangte emethang ahem kanahok pen chenglok monit apran setame ke-endet ajakong do. Lason thakthaksi pini arni kangsam porphai kethom apor malom DMB ward number 10 keparlo Chotinala arong amekar Surjo Bahadur Pradhan ahem me rihing kero pen ajok ahem me chopidetlo. Bonsetame tongsekot pen Diphu Fire Brigade atum aphan birta kepale pen adim aklong kepaledun pen ajok bangso amei pamepdunlo. Bangso ahut kopai keme pen ajok ahem ihum along pen inut ta areng ahu sovangvelang. Labangso along ahem ahormu kedo-an jasemet auto rickshaw pen chenglok asomar atum documents, laptop, refrigerator, gas cylinder bongthom kadokave pangrumpet pen lakh 10 sose me kecho pen ajok penang ahormu nahokdun nanglo. Halapu me kechopidet ahem ahemphu atum pen kepachini ateng ke alanglitum akai dingpi aphan sai kachoklem pen kabirti atangka kedo-an pen labangso ahem chokim ponlo. Bonta labangso amei kecho pen ajok malomso apor pen kadokave ason anta me amepun chemanlo pusi ningje. তিনিটা ঘৰটো, থকা ঘৰ অটো দুটা আছে, আৰু এক নম্বৰটো গোহালি। অটো অটো দিছে। এইটো গাখীৰ আনি কি খালি তাৰ, এইটো অটো গ'ল, এইটো গুড়া দানা আনিছিলে, পুৰুদিন এক গাড়ী আনিছিলে, চামল আনিছিলে, এইবিলাক গ'ল। এতিয়া ফ্ৰিজ গ'ল, তিনিটাটো চিলিণ্ডাৰ আছিলে, এই চৌকাবিলাক আৰু বাক্সাবিলাক একো ওলাবই পৰা নাই। কিবা আছে ডকুমেণ্টবিলাক, কি কি আছে, চব ল'ৰা ছোৱালী পঢ়া ডকুমেণ্টে গ'ল নেকি, একো নাই এতিয়া। আৰু ঘৰটো পাকঘৰ? পাকঘৰ আছিলে, গাড়ী থোৱা জগত, গোহালি, ছাগলী ঘৰ, গৰু ঘৰ, চব গ'ল, একটাই নাই, মানুহ ঘৰ, চবে খতম হৈ গ'ল। ডাঙৰ ডাঙৰ ফ্ৰিজ আছিলে, কিমান আছে, পাঁচ ছয়টা বাক্সামান আছে, এনেকা চব এনেকা গ'ল, একটা বচা নাই, একটা ওলাব পৰা নাই। ভিতৰত গৈ পেলাই ওলাব নোৱাৰা, একো চব কি বোলে, এইটো স্মক কৰা, একদম ব্ৰিডো ল'ব পৰা নাই আৰু চব জ্বলি গৈছে তেনেকৈ। গাড়ীও আছে, গাড়ীও জ্বলিছে। গাড়ীবিলাক, চব চাউলবিলাক আৰু তাৰপিছত এইটো ষ্ট'ৰেজ, এইটো গুড়াবিলাক, চব নিমখবিলাক, চব আৰু চব গডৰেজ আৰু চব টিভি, ফ্ৰিজবিলাক, চব আৰু চাউলবিলাকো ইমান বেছি বেছি আনিছিলে। কাঁহৰ কাঁহীয়ে 15টামান আছিলে বোলা, ইমান বেছি চব আৰু চিলিণ্ডাৰ, কাঁহৰ কাঁহীয়ে চব। এইটো সময়তে আপুনি ঘৰৰ ভিতৰতে আছে না বাহিৰতে আছে? বাহিৰত মাতি আছে বোলে মানুহবিলাকে। আমাৰবিলাক অহা সময়ততো চব মাতি আছে চব কাৰণে। ফাৰ্ষ্ট ষ্টাৰ্টিংতে গম পাইছে আৰু তাৰপিছত মাতি আছো, মাতি আছো, তাত কোনো নাই। News report, Karbi Anglong Live. Mahamaya constituency keparlo Sildharampur along rong arlo ingnam ingnar kelut dam pen hem rit pen danglok monit apran karmu tekang lake akimi alam kalilo. Aningkanvang amatsi inut ma inut bak ke ingnar along pen apran kedam nangver ahavarlo. Bonta lapu-an aphi ta ingnam raikom asaikhi atum thangnat abidi klemklesi non pu-an ta langprong bomlang. Forest asaikhi atum ta vangpo, mohor nep tekangpo, damro vanchotlo. Ajo van kevang pote kopulo ma nelitum. Ta vangpo lapu ta uthai kangpo la anvetlo, kedamro. Forest asaikhi atum aphan sitame keton kelang asai sitame ardi mesen. Ephong phongni chot kali, nelitum aningkanvang amatsi ingnam ingnar atum hem nangkephripi ke netum ta chechak un-elo. Di Mek ta jang thekthelo, jat ta thekthelo. Aphong aphong, aningkanvang ta aningkanvang chuneng lok ta patai kethom nelitum apuru nangpre. Ako penang vang lalang no, abe pinik lok ke. Ahok, Dokmoka Range angkang Sildharampur ahavar along kedo Jeng Ronghang arong along kedamtang Arkoi niphai throk pen throksi aningve pardun ron pen ingnam a-ingnar rong nanglutsi hem rit pen danglok sok puru pridamsi sok chopidam-et. Bangso aphuthak klardak alamthe kachiniji aphan nelitum staff reporter Bikram Teron pen arjupon. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Mahamaya constituency keparlo jasemet Sildharampur ahavar si dolo. Labangso Sildharampur ahavar along jasemet Phu Norang Anglong dokok ajoine. Oh, ladak ke marat mareng api pen kaki mata ilitum la monit angbong kachethengkheng lapuson atomo non het pen kailo, hako pen sitame dolo. Ladak ke Elephant Corridor pusi kadokave dak Forest Range pen lapen Karbi Anglong Forest akam atum pen sitame labangso declare ponlo, labangke Assam alongri halaso ahut ko-an aningkan pen sitame labangke Google Map along langdam pusitame marat mareng atum aphansi labangso Phu Norang Anglong abangke panong ponlo. Sitame ladak Phu Norang Anglong ari kedo jasemet penang an aningkan pen dak reserve arlo kedo Jeng Ronghang pen chenglok, lapu Rongmirdan pen chenglok, lapu Jor Teron pen chenglok, penang an arong ladak kachipuchi do non het pen kailo, lata hako penlo. Sitame isi ningduk abang lalo, aningkanvang ason thakthaksi penang asingkan sitame lalo sok rok tang-etlo pulote, sok kemen apor pulote, la jasemet akeng thipu atum ingnar atum kathengkheng ajok, penang an hem rit kephri lapen chenglok, lapen sok puru pen sok kecho pen chenglok, penang monit sitame chu kedamtang aningkan sitame inut asabura aphan apran sitame endetlo. Jeng Ronghang arong amekar Hemai Phangcho ahem asok puru ingnam a-ingnar phri pidamtang. Bangso ahut sok puru along kedo mun pharo sose asok abangke mun ingkoi bak ansi bidi kangchom. Lasi nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dokmoka Forest Range atum pen nangrap vek nangji pusi ningje ponthu. Hemai Phangcho ahem ladak patuve pen, patu midik anong ve pen tuve ingnar kathengkheng ajok alanglitum asok puru la neliphi lang-iktha. Labangso sok puru ke alanglitum ningkan esek kechoji aphan osomar atum pen amena ahem chipuchi rengdok rengni kedo longji aphan aningkan esek alanglitum kabor-ipon labangso sok kabirti alanglitum kadokave pen lin phokep throkkep lapuson sose sitame joni kechodet ajoine non abangke mun ingkoi an si dolo. Lapen alanglitum la kedo ahem sitame neli nangpaklang pon itum alanglitum kedo ahemlo. Ladak abangke osomar atum si ajo kebebelo. Labangso ingnar lapu sok puru kephri esek ke laso arpong sitame lapu akongvek pen lapuson nangkangdoi ajoine labangso arpong sitame kreplo sitame api apo atum kethurdun aphrang pen laso osomar aphan pondet ajoine si laso osomar atum sitame akopai keme ajoksi apran abangke jokchelo. Pining chot pu kalilo, la ningkan pho throk ke pardun ron asonlo ilitum dak Sildharampur ahavar along ke aningkanvang sitame marat mareng api pen apran kedam sitame aningkanvang tame ilitum thekpon longlo. Lasi dak neli pu kangtung abangke laso along Forest Department atum sitame initiative che-en nangji lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum sitame ardi en nangji apotlo. Ladak street light mokha pi nangji. Ladak Sildharampur ahavar along athe marat mareng api pen penang an rat akesung dolo. Lake la ningkan pho throk angbong pardun ronlo. Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Longri arlo corona keso kangdang ponthubom pen ajok, kedamtang aningkan asonsi Assam Sorkar pen SOP akimi aron pini pen pangcheng ponlo. Isi kenangsot abirta nanglitum arju-iktha. Assam mate ilitum alongri arlo corona keso avur kachoteran thubom pen ajok, state government ahin pen puthot akimi SOP pangdak pontanglo. Bangso akimi SOP aron atang kapangcheng ponji lake pini penlo. Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen bangso aphuthak longri angkangpi arat aphan birta ahongklam along kapachini pon alamthe lapuson henlo. 2022 mate non kedobom achiklo niphai nerkep pen longri arlo isi angdeng pen pho angdeng an aphan toklang achatai inghap pontanglo. Bonta Guwahati Metro angkang along ke throk angdeng aphanta kangkir ahukum along parlo ponlo. Hithi irui along school kapedo ponlongji lake sirkep angdeng pen kep lapen 11 angdeng aphansi state government ahin pen hukum thopon. Labangso aron lake government lapen private school anta aron kroi nangpo. Kapathik pon-iktang labangso aron kapedo ponji lake Arkoi achiklo non kevangji niphai 31 arni an. Bonta 12 angdeng kacharli aphan abangke kanghap ahukum along parlu ponpelang. Kaprek kaprek a-district along aphanta Chief Minister pen kapachini pon atengke kenangsot pulote throk angdeng aphanta inghap pon nangpo. Labangso aphuthak District Administration anparta okpran kelang asai kam angbongsi chingvai nangpo. Labangso alamthe lake Chief Minister Doctor Sarma pen non het jong kepha pon pherangke amei along pensi alangli pangdang ponlo. Bangso angbong pen puthot kapangri pon ikthu abirta lake ajo apor kachedam chevang ahut hotel along kangni pen kecho kejun avarsai ave. Covid-19 mate corona ingprim kachipi pon iktang angthek mate certificate alo nangli rideng along chibi pon nangji. Bus arlo kachethap ahut arjap longle. Lapen auto kachethap along bang kethom pen abat chethap longle. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Arkoi niphai 6 arni Punjab State arlo kachingthur asai amo keklem kedamji aphan pura India Prime Minister Narendra Modi vanglo. Bonta kevangbom ahut tovar along rat atum karangkha thip ajok adim along pen amatsi pachirui thu nangkoklo. Bangso aphuthak kedamtang Arkoi niphai 6 arni kangsam porphai 6 apor malom pen Rongkhang constituency arlo Hongkram tovar kokthom kachetok along Rongkhang BJYM atum pen chepatirpi ponsi ningduk amilur kekai pen kachesong asai dengpon. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Customary Law Board Chairman Joychandra Bey pen danglok BJYM along klembangphu bangphi atum chetongdunsi kachesong padoponlo. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Customary Law Board Chairman Joychandra Bey pen kaningjepon atengke India Prime Minister Narendra Modi Punjab along kedam ahut Punjab alongri along sorkar kachari atum Pakistan pen monit vansi India Prime Minister Narendra Modi aphan tovar khangcheklo pusi akoi van. Kedamtanglo ilitum Bharat Prime Minister Narendra Modi aphan je Punjab sorkar atum Pakistan pen monit bhara kuri vansi ilitum Prime Minister hadak long-e kesom dam pulo, ida pasom longledet pen Bharat nangchirui nangji ajoine si pini ilitum alanglitum aphan condemn-lo. Athe Punjab along ke Congress asorkar, Congress atum budi langno keklem ajoine je hadak Punjab along pachingthurji aphan eson sonni along-e kesomji aphansi Prime Minister itum kaching. India Prime Minister Narendra Modi Punjab alongri along kedam lake prekjam kachingthur asai amo keklem kedam kapangchengji aphan long-e kesom damji aphansi ilitum a-PM Narendra Modi ke Punjab alongri along kedam. Bonta padam longle pen amethang alongri kapachirui thujui aphuthak Rongkhang BJYM Punjab sorkar aphan pinrempon. Kachinghon ai Bharat a-Prime Minister dam sitame Congress a-government atum a-policy kaino ajoine alangli tovar beng pen nangchirui nangkoklo. Over bridge along ekdom bang protest dutlo, amatsi alangli nangchiruijilo, laso nangchiruiji alangli isi alam ingjelo je Punjab so a-Chief Minister aphan putekanglo, thannon, just ta ne pini ne pran joklo, lang ta ne kutulo. Apot ephrang abangke chingvai chingki ponbomlo na, isi manjima. Lasi pini cabinet meeting dolo, ta pini cabinet cheparaiji alam abang penap ilitum longji. Lasi ilitum kachinghon ai Bharat angbong, pu alamli pirthe angbong angbong kangtangnei, ketheknei, kemenei a-Prime Minister Narendra Modi aphan sonson alanglitum son kamatha abangke budi langnolo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Pirthe along kethe kere anat paprangdunji pulo tangte lo kacharli dovek nangji. Labangso alo kacharli angkur lake LP school henlo. LP school along jongsi thanbang atum achiklo chiklo klimsomar atum aphan kethandam ave pulo tangte halabangso a-school along kacharlidun osomar atum ABC lapen quality education kopuson pensi kevan thekpo. Lasonsi Rongmongve Development Block keparlo Duarbagori constituency angkang Rongmongve ahithi pen kilometer 10 sose kahelo inglong aphuchong kedo Chonghongbo ahavar along kedo-an school ahem along kedamtang Arkoi niphai 4 arni KSA atum pen kahumri padodam. Bangso kahumri dam ahut KSA Rongmongve Aropi abidisar Dhon Terang, maiphu Rahul Terang, dunmaiphu Dhorom Bey pen danglok ke-ongdung atum bangso ahut chetongdun rinti. Bangso ahut rong arat atum pen kaningje pon ateng ke nelitum arong school ahem abangke nangkimpham. Bonta kedamtang ningkan 15 sose pen thangnat alo kethan abang kavedet pen ajok ahem anta ingram thip. Nelitum aphan school ahem nangkipi pen nelitum ning arongpiklo. Bonta ahem nangkimpham amat ningkan 15 pen lo kethan kavedet ajok neli osomar thek nangji pura kaprek kaprek adim along chobidun nangkoklo pusi ningje pon. Ning arong parlo. Lasi school ahem ke kimham, nangkimpi hamlo. Seta non het pen pelo. Prai ningkan 15 ne dolo, 15 bosor ne dolo. Pusi jo, school athikup ta kangram. Lapen school ahem ta kangram. Lapen ke osomar ta jahat taha nelitum bang arong bethi, ha Delhi, ha konana Dalamara bethi nelitum bidun nang-etlo. Neli bihek pen non kesarpi thu anlo. Bonta rong arlo school pen danglok tovar, lang, mei, a-evai ahem haihui longdunde pinlang. Vote kepidun bomlo, bonta sorkar atum nanglanglesi nangpangnung kung binong pusi rat atum pen ningje pon thu. Ladak Heseng Nangrarong nelitum kedo, neli ha bihek pen non kesarpi thu anlo, niso nimun thu an-iklo. Sitame nelitum kevang kedam pen chenglok, langmei pen chenglok nelitum mane kedo kesung la-anlo, lasi nanglitum pini vanglo nangchorodun-iklo, school ta ave, osomar ta nelitum bihek bihek amumar atum aphan sita nelitum akhelo si nelitum chetoidun-ik nangkoklo, lasi vote kechopajok kejokdun pen nelitum thang ale ta nelitum chelongle. Hemso puta ave, thang puta ave, nelitum government nanglangle nelitum aphan ladak rong aphan, Heseng Nangrarong aphan ke. Nelitum asomar ta paprangdun ingtungduk, pathekdun ingtungduk. Bonta rong inghan LP school, Kro arong along school abang ta Bhut Bangla ason mandetlo. Langdamlo pulote kacharli a-osomar abangke bang 70 pen 80 an kedoji. Lasi nelitum aphan MAC Richard Tokbi ahin pen setame nanglangthu asonte mesenji puta Heseng Nangrarong asar pen kachiningri padopon. Thanpo. School anthe aputhak abangke nelitum dak abangke student ta kom se kom 70 ba 80 ba dokok tahai. Do-ave pen student ke. Seta school abangke pini arni sitame master ta theklongledet asonsi manlang. Lasi laso master abangke prapjin pen neli pipon thu asonte nanglitum ahin pen ta neli rapdun pen, nangtum la KSA ahin pen nangrapdun pen nelitum aphan ta laso master prapjin pen neli vanpidun thek asonte pusi nangtum aphan ta cho. Duarbagori constituency sir Richard sir ke hai. Lapente Autonomous Council along CEM sir Tuliram Ronghang, alanglitum sitame nelitum aphan labangso ardi nangpipon asonte neparji pusi neli ahin pen ta chiningridunlo. Bangso arong arat atum aphan lo kacharli ahin kapaprangdun longji aphan school along thanbang kepavanji aphan MAC Richard Tokbi aphan KSA ahin pen kachiningri padopon. Ladak Singnar arong sitame nelitum Rahong Mongve KSA ahin pen sitame nanghumrilo. Lapen nelitum nangkahumri pen ladak ketheklong ke ladak school abang sitame ladak lo thanbang ta vangve pusi nelitum aphan rong asar atum sitame, ladak rong asar atum sitame nangpachinidunlo. Lapen school ta theklonglo nanglitum ta ingramsu, ningkan ko-an pen sitame ladak lo thanbang atum sitame vang vangve. Lasi nelitum ladak local MAC Richard Tokbi akehai aphan sitame ladak school mate lo thanbang aphan ladak prapjin pen school nangpachet kethanji aphansi nelitum rong KSA ahin pen sitame chininglo. Rongmongve pen Lopsing Terang, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.